Эрэ коммуниста Дмитрий Ноев киирдэ Чурапчы улууһа уонна Күндү Карбаканов Бүлүү улууһуттан. Иккиэн биирдэ хотторулаахтар. Күндү Карбаканов бу иннинэ эргииргэ Айсен Батыевтан хотторбута. Дьэ биэнибитигэр кыһыл муннуктан Дмитрий Ноев Чурапчы күөх муннуктан Күндүл Карбаканов Бүлүү хапсыган эрэллэр. Бу уолаттар үскэ эргииртэн иккиэн биирдии кыайыылаахтар, биирдии хотторуулаахтар. Онон дьэ бу иккиттэн хайата хотторбут дьэ күрэхтэһииттэн туоруур. Онон дьэ барыта эппиэтинэс кыайыылары ситиэхтэрин, үчүгэй миэстэни ылыахтарын баҕарар буолтарын биллэн турарта ким да кыайтарын баҕарбат. Эрэ бастакы кыайыы баалын биэрдилэр Дмитрий Ноев, Чурапчы. Алаһырына биинуга ахсаанынан кыайан иһэр. Евлин Күндү Карбаканов активно үлэлиир буолтаах. Уотар Дмитрий Ноев кыайда! Чурапчы. Уотар ыкса Тэҥҥэ кэриэтэ охсуулары Огомадьа Күндү Карбакана бастыгынан таарыйда. Дмитрий Дмитрий кыайын этистэ.